Kita suitan. Yang kalah masuk. Suit. Ha-ha. Ja. Ayo. Ayo. Cos. Bang Mamat Edian. Iya. Nah, terus piye? Aku kalau pulang takut sama Bang Mamat aku. Iya, tapi kalau nggak pulang, ntar cariin babe. Yuk kita berani-beraniin yuk, kita pulang yuk. Moh, Cos. Aku di sini wae aku. Ya udah, kalau di sini sendirian, taruh makan kalung wewe lo. Nih, tempatnya serem begini. Wah. Apa iya ta, Cos? Iya, lu mau pulang nggak? Ya wes, aku melu pulang wae. Yuk. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Titin, apa kabar, Tin? Baiknya. Yuk duduk yuk, yuk masuk, masuk. Be, Titin nih. Ah, Titin. Duduk, Tin, duduk, duduk. Bang Mamat kemana, Nya? Ade lagi tidur, lagi kurang enak badan. Nya, ayo mau ke rumah Titin ya, mau belajar bareng. Tanya aja dulu sama babe lu. Be. Boleh aja. Tapi lu jangan ngelayap kemana-mana ya. Biasa deh. Alasan mau belajar. Nggak taunya ngelayap lagi. Ye, babe sih ah. Enggak, di rumah saya kok, Be. Ah, syukur deh kalau begitu. Baben sama nyak lu juga mau ke dokter ntar. Konsultasi. Iya deh. Ayo pamit dulu ya, Be. Ah, bye-bye ya. Yuk, Nyak. Ayo pergi dulu, Nyak. Iya. Nyak. Tin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua heran tuh anak. Nggak ada capeknya. Nah, abang ngizinin aja. Mama? Sidik ya? Iya. Ada apa sih? Bang Mamat masih latihan tenaga dalam. Keluar dong. Kita main yuk. Sidik pengen deh bantuin kerja tanam pohonan ami siramin kembang. Kapan-kapan aja Sidik. Jangan sekarang. Bang Mamat masih repot. Masih latihan tenaga dalam. Bang Mamat, Bang Mamat. Bang Mamat belum tahu ya? Tahu apaan? Hah? Ada apa sih? Bapak Sidik kan meninggal. Hah? Yang betul? Betul Bang, kemarin udah dikubur. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif fi khairu minha. Sekarang Ma udah pindah rumah. Dekat sih, nggak jauh dari sini. Bang Mamat ke rumah dong, kasihan Emak sendirian. Iya deh, Sidik pulang duluan ya. Kirim salam buat Mak Sidik. Bang Mamat turut berduka cita. Sidik, ngapain hari gini baru pulang? Abis ke rumah Bang Mamat, Bang Mamat kirim salam, katanya turut berduka cita. Emang Bang Mamat sakit? Enggak, cuman dia ada di dalam kamar terus, gak bisa keluar. Abis tangannya dirantai. Dirantai? Emang kenapa? Katanya sih lagi latihan tenaga dalam. Oh, kirain Bang Mamat sakit. Enggak, malah Sidik bilang Bang Mamat suruh temenin emak. Kesian emak sendirian, gak ada temennya. Ayo lo. Aman. Bang Mamat gak ada. Kamu masuk duluan. Oh, lu aja kan, lu kan lebih berani. Enggak, kamu duluan. Kamu yang lebih berani, Tocos. Ah, kalau gitu gini aja. Hah. Kita suitan. Hah. Yang kalah masuk. Suit. Ha. Ya. Ha. Ayo. Ayo. Gua sampai kaget. Bodoh, aku juga. Jos, suara apa tadi ya? Jangan-jangan Bang Mamat ngamuk lagi. Iya ya, bahaya nih. Kalau begini gimana dong? Mbah Jos, nggak ngerti aku. Wah, kok si Beken ada di sana loh? Hah? Waduh, barangkali si Beken lapar nggak ada yang ngasih makan, Cos. Ayo dikejar yuk. Yuk, yuk. Ayo. Cos, si Beken kemana ya? Jangan-jangan ngerusak tanaman orang nanti, Cos. Udah deh, biarin aja. Mau hilang kek, masa bodoh. Emang repotin orang aja tuh kambing. Ya jangan gitu, toh, Cos. Nanti kalau si Beken hilang, Bang Mamat marah lagi sama kita, Cos. Alah, udah biarin aja. Bang Mamat kan lagi sakit. Boro-boro ngurusin kambing, ngurusin dirinya aja susah. Ya jangan gitu, tapi ayo kita cari deh, ayo. Kita kejar, yuk. Beken! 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 Wedhus angger ora sekolah kok nyusahin orang toh. Beken! Wah, kok capek ini. Mesake kalau nggak dicari. Kan! Beken! Cos, kemana ya si Beken ya? Tahu dah. Udah, nggak usah cari deh. Kalau mencari, cari aja sendiri dah. Gue males. Ya, ojo toh, Cos. Kasian. Kita sama Bang Mamat kan sudah seperti keluarga. Ya kita mesti ikut tanggung jawab. Kalau Beken hilang gimana? Ayo cari dah, cari dah. Jangan sampai naik dewe. Ayo kita cari deh. Masya Allah. Kambing siapa ini, ha? Gede banget nyalinya. Hah? Lu rasa enak nanam singkong? Gua setengah mati setengah hidup. Lu tinggal makan, tinggal ngembat. Siapa yang punya sih? Panggil tuan lo. Gua beleh palanya. Hah? Sini lo, gua rebus baru rasak lo. Makan situ lo. Sini, sini lo, gua rebus. Sini lo. Masih enak apa? Kita setengah mati setengah hidup, juga garesin. Hah? Anak gue nggak ada yang berani, turunan gue nggak ada yang berani. Lo kambing. Hah?